Tere! Meie oleme Abe Gymnasiumi meediaringi õpilased Isabella ja Marleen. Täna oleme külla tulnud Abe Gymnasiumis õppinud vandeadvokaat Ott Leppmetsale. Tere, Ott! Tere! Tere! Mida tähendab üldse vandeadvokaat ja kuidas see erineb tavalisest advokaadist või juristist? Vandeadvokaat on siis ütleme, juristide ühe valdkonna siis lõpp. Ütleme siis lõpp sihtpunkt, et kui minna advokaadi teed, siis vandeadvokaat on see kuhu sa tahad jõuda. Jurist on ütleme siis nüüd isik, kes on omandanud kõrghariduse õigusteaduses, siis nad võivad ennast juba kutsuda juristideks ja tegutseda siis mingis ulatuses õigusnõuandjatena. Aga kui tahta nüüd seda oskust siis paremaks teha, aga pärast ülikooli, siis on loodud selline kutseorganisatsioon nagu Eesti Advokatuur. Ja sinna saab siis teha, sooritada sisseastumiseksami. Ja kui selle sooritada, siis saab ennast kutsuda advokaadiks. Et parem seda teha ei tohi. See on seadusega keelatud ja et advokaat on siis selline mõiste, mis peaks siis andma isikutele, kes advokaadi poole pöörduvad, usaldusgarantii, et see inimene tõepoolest siis teab, mida ta räägib ja mida ta teeb. Miks otsustasid hakata advokaadiks? Kuidas sinu tee gümnaasiumist advokaadi ametini välja nägi? See algus tegelikult 8. klassis. Ma käisin siis Abja gümnaasiumis. Seal oli kaks sellist asja koos. Mul oli emakeele õpetaja Silvia Mälksoo, kelle poeg oli Lauri Mälksoo, ja kes toona siis käis meil koolis rääkimas. Ja see, mida ta rääkis oma elust, mulle väga meeldis. Ja teiselt samal ajal jooksis selline seriaal nagu Ally McBeal. Ma ei tea, kas te olete seda näinud, see oli väga vana selline juuraseriaal. Ja ma vaatasin kodus seda koos emaga. Ja siis ma otsustasin, et ma tahan saada advokaadiks ja ma pean saada advokaadiks. Ja niimoodi ma liikusin siis sellise teadmisega gümnaasiumi lõpuni. Ja kui gümnaasiumi lõpus oli vaja minna siis ülikooli. Ma olin tegelikult juba gümnaasiumis valinud kõik ained sellised eksamid, et mul oleks võimalik õigusteadust õppe minna. Aga kui see nagu päriselt kätte jõudis, siis tekis raha probleem. Ma ei saanud sisse tasuta kohale ja ma oli vaja minna tasulisele kohale. Ja siis oli selleks vaja võtta laenu ja siis ma tegelikult mõtlesin, et nagu ma nii väga ei tegelikult taha kaadvadeks saada, et no, peaks nüüd hakkama laenama, et õppida. Aga siis mul toona oli gümnaasiumis teine õpetaja tegelikult, kes mind toetas ja ütles, et kui sa ikka oled juba 8. klassis saadik nagu seda suunda teinud ja tahtnud, et siis ilmselt sa leiad selle raha ja mine tee ikka. Ja siis nii ma läksin. Ja ma ei kahetse seda otsust. Mul on väga meeld, et ma ikkagi jõudsin siia. Mida peab õppima, et advokaadiks saada? Gümnaasiumis ma arvan, et ajalugu ühiskonna teadust, siis ülikoolis õigusteadust, mis sõlmab loogikat. Või tegelikult tänaval gümnaasiumis loogikat näiteks juba õpetatakse. See on midagi, mida võiks siis juba juurde õppida. Ja ega üldiselt see tuleb palju seaduste lugemist lihtsalt. Nagu väga palju seaduste lugemist. Seaduseid ja kohtulahendid. Milline on tavaliselt ühe advokaadi tööpäev? Väga erinev. Advokaadine ka su elu võib olla väga erinev. Sõltuvad siis sellest, mida sa täpselt teed. Kohtuadvokaadid vedavad suure osa oma ajast kohtusaalides. Kriminaalõigusega tegelevad advokaadid vedavad suure aja oma ajast vanglas, politseijaaskondades, prokuratuuris. Tehingutega tegelevad advokaadid
käivad mööda startupide kontoreid. Büroo pidajana näiteks palju tööd tuleb teha ka golfi väljakul või muudes sellistes kohtades, kus lihtsalt liiguvad need inimesed, kellele teenuseid osutatakse. See on siis selline rohkem nagu müügitöö. Ja siis näiteks, kui oled selline dokumendi või lepingu advokaat, siis enamus päevad sa istud kontoris arvutis, kirjutad dokumente. Aga selle töö teebki ägedaks, et sa saad seda valida. Kui sulle meeldib olla arvutis, siis sa saad olla arvutis ja kui sulle meeldib käia ringi, siis sa saad käia ringi. Et kui sellist kindlat asja ei ole, mida peab tegema. Ja sellepärast see töö mulle meeldibki. See on erinev ja sa saad ise kujundada täpselt seda selliseks, nagu sa teha tahad. Palju advokaat teenib? Kas mingid täpsete sündmuste peal teenib ka rohkem? See on jällegi väga erinev. Sõltub sellest, mida sa täpselt teed ja kui palju sa täpselt teed. Üks asi veel advokaatitöö juurist, näiteks nii mul endal kui ka kõigil meie büroadvokaatidel, meie siis toetame sellist kultuuri, et kõik võivad teha tööd täpselt nii palju, kui nad tahavad. Keegi ei pea töötama 8 tundi päevas või 10 tundi või 5 tundi, vaid sa võid teha 2 tundi päevas tööd, sa võid mõni päev üldse mitte teha, sa võid järgmine päev teha 10 tundi. See on su enda valik. Aga su teenistus sõltab täpselt sellest, kui palju tööd sa teed. See tõttu on nagu see teenistusest erinev. Aga rohkem kui keskmine palk, ma arvan, võiks olla selline indikatsioon ja ma arvaks, et nagu täistööajaga töötades me ütleme, advokaadi palgad võiks alata, ütleme siis kahekordses keskmises palgast. Võiks nagu olla see selline alguspunkt. Ja siis muidugi tehingud. Et kui sa oled tehinguadvokaat, siis tehingutelt on tihti ja selline komissioni tasu või selline protsent siis tehingu hinnast, mis võib nagu selle teenistuse oluliselt suuremaks teha. Aga see on siis selline, et see ei ole nagu iga kuine teenistus, vaid sa võid 2 aastat teha tööd näiteks ühe tehingu nimel ja siis kui see tehing üks korda realiseerub, siis sa saad suure hulga raha. Kas advokaat peab inimesel kogu aeg olemas olema? Sest filmides näeme tihti peale, et öeldakse, nõu on advokaati, et kas neil on siis advokaat juba olemas või kuidas see on? Siin tuleb eristada kriminaalõigust kõigest muust. Et kui sa paned toime mingisuguse kuriteo või sind kaaslustatakse mingisuguses kuriteos, riik tagab sulle advokaadi, et sinu õigusi ei rikutaks. Kriminaalõiguslik on siis see, kui sa teed midagi, mida riik on ette kirjutanud, et sa teha ei tohi. Ja siis hakatakse sind selle tõttu siis kõigelt kahtlustama ja ilm süüdistama. Siviilõiguslik on siis, kui lihtsalt 2 inimest oma vahel vaidlevad ja haldusõiguslik on siis samamoodi riigiga, aga mitte siis nagu süütegu. Siis muudes, kui kriminaalõiguslikas ei ole sul mingitsugust advokaati, ei pea olema olemas. On sellistel inimestel, kes on äris tegevad, kellel on pidevalt probleeme, kes nagu jooksvalt kogu aeg räägivad advokaadiga. Neil on olemas advokaat ja kui selline siviilõiguslik olukord tekib, siis advokaadile ka kohe helistatakse või viidatakse. Aga nüüd see filminäide on siis see näide, et sul ei pea advokaati olema endal, aga sul peab advokaat kõrval olema. Ja selleks siis on riik loonud sellise mehanismi, et kui sul endal ei ole, siis riigi poolt see tuuakse. Ja see viide, et nagu helistage mu advokaadile, võib ka olla selles mõttes abstraktne, et sul ei ole enda advokaati küll olemas, aga sa tahad, et sulle siis riigi poolt määratakse, sest sul see õigus on ja siis see advokaat ka sinuni tuuakse ja sul on õigus siis temaga vestelda ja nõu pidada ennem kui sa oma suu avad. Et kui te filmides ka olete kuulnud, siis kõik, mida sa ütled, võidakse kasutada sinu vastu ja sul on õigus vaikida, et seda on mõistlik teha nii kauaks, kuni te olete oma advokaadiga rääkinud. Sest tõepoolest seda ka kasutatakse teie vastu ja kui sa ei tea, mida sa räägid, siis see võib olla kahjulik. Et selle võib meelde jätta küll, et ma nõuan oma advokaati ja siis
olukord on kriminaalne, siis see advokaat teile võimaldatakse ja nii kaua see ärge rohkem ennem kellegagi midagi rääkiga. Kuidas advokaati palgata saab ja kui palju peab selle eest maksma? Kui vana pead olema, et omal advokaati palgata? Advokaadi palkamine, see on siviilõiguslik tehing, me oleme juura terminitesse, siis kehtivaid tehinguid saab teha teovõimeline isik. Teovõime tekib siis seadusalusel 18-aastaseks saades Eestis, Eesti õiguses. Aga samas on võimalik ka laiendada seda piiratud teovõimet, mis on siis enne 18-aastaseks saamist. Ja seda saab teha siis, kui oled 15 või vanem ja kohtu loaga. Et kui sa oled 15, 16, 17 aastane ja arvad, et sa oled piisavalt juba iseseisev ja tahaks nagu ilma oma vanemat, et ta tehinguid teha, näiteks muul, kas siis advokaati palgata, siis te saate minna kohtusse öelda, et nagu näete, ma olen siin selline noor inimene, kes on arukas, saab aru, mida ta teeb. Kohtunik vaatab teile otsa, räägib teie küsitegas küsimusi ja kui teile tundub, et te tõepoolest saate aru, mida te teete, siis teile antakse selline õigus neid tehinguid teha ka varem. Aga muidu on 18. 18 on selline vanus. Aga see oli mitmeosaline küsimus, et mis seal veel täpselt oli. Et kui palju peab advokaadi eest maksma? Jällegi väga erinev. Piirkonniti ka juba erinev. Tallinnas on see oluliselt kallim kui üldse kogu mujal Eestis. Tallinn-Tartu on kallimad. Väiksemad linnad on natuke odavamad. Aga samas ka teenuse kvaliteet on suht seotud teenuse hinnaga. Ja ma arvaks, et täna need algavad kuskil seal 150 eurost tunnis. On nagu suksed algushinnad, mis võiks siis olla advokaadi poolt küsitav. Või päris täpselt kogu sellist turu ülevaat ei ole, et nagu ilmselt võib olla ka kuskil, et keegi teeb odavamalt, aga ma keskmised hinnad on seal kuskil pakuks 180 kuni 220 eurot tunnis hetkel. Mis on mõned levinevad probleemid, millega noored inimesed sinu poole tulevad ja kuidas sa neid aitad? Noored inimesed väga minu poole ei jõuagi minu juurde. Esiteks, teie mõistes nagu päris noored, nagu ma ütlesin, et te olete piiratud teovõimega ja meil ei ole õigus isegi teha tehinguid koos. Ja kui nüüd sellest piiratud teovõime etapist üle saate, 18-aastaseks saate, siis noortel inimestel ei ole raha alguses. Advokaadi teenus on pigem kallis. Noorte inimestega ma puutun kokku üldiselt ikkagi läbi nende vanemate ja siis kas näiteks on keegi teinud mingisuguse pahateo noorena ja siis tema vanemad nagu palkavad oma last kaitsma, ka siis näiteks kriminaalõiguslikus võtmes või siis väga populaarne on ka vanemate vahelised tülid ja siis laste hooldusõigus, kes siis hoolitseb lapse eest, kus laps elab ja kuidas lapse vajaduste eest tasutakse. Aga rohkem väga noortega ja ei puutu, et ülikooli õpilastega puutume kokku küll juba, et kui juba õigusteaduskonnas õpite, et siis me teeme üritusi ja käime rääkimas ka samamoodi meie ametist ja üritame tekitada sellist silda, et juba ülikooli ajal oleks puutumus siis advokaadi büroo ja päris tööga ja et oleks selline tööle jõudmine nagu lihtsam. Millised õigused ja kohustused on noortel Eestis? Kui tihti tuleb ette, et sa pead noortele selgitama hoopis nende kohustusi, kuigi nemad on nõudnud näiteks õigusi? Seda tuleb kogu aeg ette, mitte ainult noortega. See ei ole nagu noorte probleem. Üleüldiselt inimeste õigusteadlikus on pigem madal ja inimesed käituvad emotsionaalselt. Võiks isegi üldistada, et pahatihti nõutakse enda kohustusi teadmata ja seda peab pidevalt selgitama, et see on lausa igapäevane ja see ei sõltu absoluutselt vanusest. Seda tuleb selgitada ka
keskealistele ja väga vannadele inimestele. Kas advokaaditöö võib vahel ka ohtlik olla? Jällegi oleneb, et kui sa oled see lepingu advokaat siin arvutis, eks, siis võibolla jaad randmed haigeks, eks, nagu, aga kui võibolla teha, olla nagu maffia advokaat, eks, nagu siin Eestis võeti nüüd meide viimase 10 aastaga võeti kõik maffia grupeeringud ette, kõik löödi puruks, pandi vangi, tänaseks vist väga enam midagi ei toimu. Ja selline 90-ndate stiil aeg on läbi, et ma ise küll täna ei tunne enam ohtu või ei näe, et võiks millegi pärast tunda ohtu. See, eks see olen, kuidas sa käitud ja mida sa ise teed, et ise enda piiride seadmine kindlasti on oluline. Et on nii võimalik elada oma elu kindlasti ohtlikuks ka advokaadina, aga üldiselt kindlasti mitte. Meil on väga turvaline riik, meil on korralik õigussüsteem ja siin ei pea küll kartma midagi, et keegi võiks mingisuguseid pahategusid toimu panna. Ei vastu. Aga mis jääb siis, kui advokaat kaitseb oma palkajat valesti? Näiteks räägib midagi valesti ja advokaadi palka ei ole sellega rahul. Siis järgneb reeglina vaidlus selle üle, et mis kas üldse oli midagi valesti ja mis siis valesti läks. Sellise vaidluse tuleb aegajalt ette. Kui selline vaidlus tõusetub, see ei tähenda, et ilm tingimata ka advokaat midagi valesti tegi, see võib ka tõusetuda sellest, et tema palka ja siis arvab, et ta tegi midagi valesti. Aga tegelikult see ei pruugi nii olla. Sest inimestel on oma visioon asjadest, kuidas need võiksid olla ja isegi kui sa tegelikult kogu aeg ja pidevalt selgitad, siis lõptulemus võib neile ikkagi nagu tulla üllatusena. Et selle olukorra kaitseks, mis me alati teeme, me teeme kõik kirjalikult. Kõik, mis nagu oma töös, isegi kui me räägime telefonis, siis sa pärast lähed ja kirjutad e-kirja järgi või kas või sõnumi, et nagu me rääkisime sellest ja me teeme seda. Ja siis on nagu pärast, kui see tulemus tuleb ja see tulemus siis ei ole nagu päris selline, mida siis palkaja ootas, siis on see kogu suhtlus on näha. Et siis on advokaadil võimalik tõendada, et tema on oma tööd hästi teinud ja et see tulemus siis ei ole nüüd sellest, et kas ta oleks näiteks vigu teinud või siis näiteks ka, et ma ei selgitanud piisavalt, et see tulemus võib nagu selliseks minna või sellisena tulla. Ja et kui ta oleks nagu seda teadnud näiteks, siis ta poleks üldse nagu võtnud ka seda ette või läinud selle asjaga edasi. Et ütleme, kirjalik selgitus, siis on ütleme, kirjalik paperirada, ütleme siis, et ilisemaid vaidlusi vältida. Ja kui sul seda ei ole, näiteks mingil juhul, siis tuleb kokku leppida. Lihtsalt aru saada ja mis inimesel siis valesti läks ja tema kokku leppida, sest ütleme, neid vaidlusi avalikuks väga ei taheta lasta. Et kui ma ise nüüd, näiteks mu palka ei ole rahul sellega ja mul ei ole sellist nagu paperirada näidata, et ma olen kõik õigesti teinud, siis vastutus lasub minul, sest mul on kohustus see paperirada nagu tekitada või noh, vaadata, et see on ja kui seda ei ole, siis sõna vastu olukorras lihtsalt olen mina kaotaja. Ja veel meil on see kutseorganisatsioon, mis siis nagu võtab meid kokku ja üritab selle ära lahendada niimoodi, et avalikus sellest siis väga ei kuuleks, sest et iga selline vaidlus siis kahjustab advokaadi mainet üle üldiselt, et kui üks advokaat juba nagu ei saa hakkama ja keegi väidab, et see tulemus nagu ei olnud nagu päris see, mida lubati, siis see kahjustab ka sellepi kõikide teiste advokaatide mainet, et advokaat peaks olema siis kõige parem ja kõige kõrgem. Et siis ühesõnaga see leitakse kompromiss
ja olenevalt siis sellest, mida advokaat teinud on, siis tema peab mingil määral vastutama. Aga kas teil ka midagi on meediasse jõudnud? Ei ole vist. Ei, meediasse nagu jõudnud selles mõttes, et ma ise oleks midagi halvasti teinud. Ei ole, ei. Mõned korrad olen meedias olnud mingisuguste klientidega, kes ise on meedia huviorbiidis, et nende kaasus on huviorbiidis, siis lihtsalt peab kaameras mõned sõnad ütlema, aga üldiselt mitte, et minu töö on natukene on teissugune. Aga kuidas sa kaitsed neid inimesi, kelle süütuses sa tegelikult kindel ei ole? See on hea küsimus. Ma enam ei tee seda ise üldse. Kui ma alustasin advokaadina, siis ma alustasin kriminaaladvokaadina, sest et see tundub noorena ja ülikoolis kõige põnevam tegeleda. Aga mingi hetk see muutus igavaks. Need inimesed, kellega sa siis kokku puutud, ei olnud nagu kõige meeldivamad. Aga mu elukaaslane tegeleb igapäevaselt kriminaalasjadega ja ma näen seda kõrvalt ja seda tehakse umbes niimoodi, et sa ei peagi olema süütuses kindel, sa ei tahagi olla selles kindel, sa lihtsalt vaatad peale tõenditele ja sind ei huvita see, mis tegelikult toimus, vaid sind huvitab ainult see, mis seda sündmust kajastas ja mis järjeldused saab nende see sündmust kajastavad ja tõendite pinnalt teha. Sa jätad nagu endale ka alati selle kahtluse, et see võis olla nagu ühte või teispidi, et sa nagu lõpuni ei tea ja sa nagu ei tahagi teada. See, mis tegelikult toimus, ei olegi oluline, vaid oluline on see, et kuidas siis me saame tagantjärgi seda olukorda siis tuvastada. See võibolla aitab natukene. Aga oled sa mõnikord jätnud kellegi töö tegemata, sest tema põhimõtted ei ühti sinu omadega? Ja on tulnud ette seda. Ja peamiselt oligi seda siis, kui ma tegin krim asju. Kurjategijad eeldavad ka mõnikord pahatihti, et nende advokaat muutub ka ise kurjategijaks ja paneb toime näiteks kuritegusid selleks, et siis neid säästa. Näiteks kuritegu on Eestis näiteks dokumendi võltsimine. Ja mõningad kurjategijad näiteks eeldavadki, et see ongi täitsa normaalne, et advokaat hakkab nende Eesti nimel dokumente võltsima, aga see on kindlasti see koht, kui kõik peavad piirdembama ja seda ei tohi teha. Sellised ootusi on ette tulnud küll ja sellised keeldumisi. Kas sul on kunagi oma tööga seoses ka midagi naljakat juhtunud? Naljakad, ma ei tea, ei tulegi kohe ette. Üldiselt on ikka tõsised asjad. Tõsised ja konfidentsiaalsed. Üks advokaadi töö suur ülesanne on kliendi konfidentsiaalsus. Võibolla, mis mulle tundub naljakas, võib inimesele tunduda hoopiski ka kuidagi haavav või solvav, et sellest asjadest kindlasti ei tohi rääkida, et kõik, kes tulevad advokaadi juurde oma probleemiga, saavad eeldada, et see jääb nagu alati 100% meie vahele. Me selles mõttes mingid lugusid siin selles osas rääkima ei hakkaks. Et advokaat ei tohi siis teiste lugusid edasi rääkida? Jah, abstraktselt võib niimoodi, et sa võtad isikuandmetselt seest välja niimoodi, et see ei ole tuvastatav. Aga kui sa isegi räägid nii, et sa ei põne sinu näiteks nime juurde, aga samas see lugu on unikaalne ja ikkagi sa nagu saad aru, kellest räägitakse, siis niimoodi jälle ikkagi ei tohi. Milline inimene on hea advokaat? Milliseid isikuomadusi peaksid noorel inimesel olema, kes tahab advokaadiks tulevikus saada? Su peab meeldima vaielda. Sa pead olema hea enesekontrolliga, suutma kontrollida enda emotsioone. Ei tohi endast välja minna, et advokaat ei lahenda kunagi probleeme niimoodi, et ta karjub kõvema häälega.
või solvab inimest või eskaleerib olukord, et see enese emotsioonide kontrolli osa on väga oluline. Et sa suudad rahulikult jääda teema juurde, esitada oma seisukohti, oma argumente ja see läbi siis veenda kas siis vastaspoolt või siis kolmandat osapoolt, et sinu seisukoht on kõige õigem ja niimoodi peaks siis asi lahenema. Kindlasti kõrge pinge taluvus, sellist stressi on päris palju. Võibolla kooli näitel kas või, et kui teed eksami, sooritad eksami ära ja siis sa pead ootama seda eksami tulemust, siis see on võibolla selline natukene pingeline või selline põnev, et mõtled selle peale igapäevaselt, aga advokaid töös on sul nagu selliseid ootusi kogu aeg mitukümmend tükki korraga. Siin suurematel, raskematel aegadel oli mul mingis cirka 100 vaidlust korraga, et siis ma ei tea, näiteks mingi 20 või 30 on siis korraga nagu otsuse ootel, siis et kogu töö on ära tehtud, panused on kõrged, samal ajal nagu sa ei tea, mis saab ja kogu aeg ootad ja samal ajal siis tegeled uute probleemidega, et see baaspinge on kõrge. Ja et sellega peab suutma elada niimoodi, et see ei mõjuta sinu igapäeva elu, et sa suudad minna koju ja nautida vaba aega ja lõgastuda. Et see, seda nagu kaasa ei too. See on oluline osa ka. Kuidas sa suudad töö ja eraelu lahus hoida? Kas võtad tihti tööd ka koju kaasa? See on oskus, mida tuleb õppida ja esimesed 10 aastat ma võtsin kogu aeg töökoju kaasa ja sisuliselt mu töö ja eraelu ei olnudki lahus. Need olidki üks ühele samad. Eriti veel, kuivõrd mu elukaaslane on samamoodi vandeadvokaat ja me töötame koos. Siis me vaati ole, kus me nagu pärast jagu viibisime, et kas me olime kontoris või olime kodus või sõitsime autoga või lennukiga, siis me ikkagi alati lahendasime kaasuseid, lahendasime teiste inimeste probleeme. Aga see muutus natukene lapse sünniga ja vanusega ka, et täna me seda enam ei tee. Loome sellist vahepuhvrit ja väga hästi aitavad hobid. Ja füüsiline liikumine, trenn. Et niimoodi nipsust ühe hetkega seda üleminekut teha on keeruline, et näiteks aitabki niimoodi, et kui tööpäeva lõpetad, siis lähed näiteks trenni või tegeled mingi hobiga ja siis pärast seda hobi kodusesse keskkonda minemine on siis oluliselt lihtsam, niimoodi, et töömõtted kaasa ei tule. Aga ma olen nüüd 11 aastat teinud seda ja ma tegelikult ütlen, et see on endiselt nõrk koht ja ma pean seda osa arendama ja võibolla küsima ka teiste käest hoopis, kuidas nemad seda teevad, et seda paremini teha. Kas tohib küsida, millised hobid sul on? Jah, võib. Need on hooajaliselt erinevad. Suveperioodil mängin golfi. Sügist talveperioodil ma tegelen jahindusega. Käin metsas jahil. Ja vahepeal sel ajal ütleme siis kogu aeg veel ma sõidan rattaga palju lihtsalt kuulan raamatuid ja podcaste ja sõidan rattaga ja loen raamatuid ja mul meeldib ka reisida, reisin päris palju. Mis on lemmik podcast, mida kuulad? Need on praegu psühholoogiliselt ma kuulen Bene Browni hetkel palju. Ta on uurib inimeste tundeid. Õpin tunnete kohta. Kui ma enne ütlesin, et enese kontroll on oluline advokaadi töös. Sellega ma ise ka kõige rohkem tegelen, et lisaks sellele enese kontrollile teise inimese oma vastas istuva inimese emotsioonide mõistmine
on selline oluline tööriist, mis aitab selles ametis edasi. Et kui sa saad aru, miks, mis emotsioonist on inimene kantud ja miks ta midagi tahab ja suudad näiteks seda emotsiooni seal taga juhtida, siis sa saad ka ütleme selle vaidluse lihtsamini selle tulemuseni, kuhu sa seda soovid. On sul meeles mõni tore seik Abja gümnaasiumi õppimise ajast? Oh jumal, see on nii ammu. Toredad seiged. Mulle meeldis see kevadtormi matk, mida seal tehti. Mida seda just tehaks siiamaani, et see oli selline tore, kus kogu kool läks välja ja võistlesid veel erinevate ülesannetega. Et mul on hästi võistlusimuline, mul on kogu aeg meeldinud võistelda. Ja siis sellised üritused seigad mulle meeldisid eriti kõige rohkem. Kas sa advokaadi ameti valisid ka pigem sellepärast, et oled selline võistlusing ja advokaadi töös peab ka palju niimoodi nagu võistlema nii-öelda? Jah, ilmselt küll. Et seda võib öelda. Milline õpilane olid sa kooli ajal? Millised õppeained olid su lemmikud ja mis sul üldse peale ei läinud? Ma olin väga erinev õpilane erinevates koolistaadiumites. Kuni põhikooli lõpuni olin ma praktiliselt ainult viieline ja käisin erinevatel olimpiaadidel. Mulle väga meeldis matemaatika ja ma esindasin Abja gümnaasiumit matemaatika olimpiaadidel. Gümnaasiumis natukene teistmoodi. Kolisin Abjast ära ja siis ma hakkasin üksi elama juba 16-aastaselt. Ja oma korteri siin ma vanemliku järelevalveta ja siis mul oleks põhienergia arvutimängudele. Mängisin palju arvutimänge ja õppeedukus oluliselt langes. Ma ei olnud kaugeltki enam viieline ja ei käinud ühelgi olimpiaadil. Ja matemaatikat ma üldse ei osanud enam gümnaasiumis. Õnneks meil oli selline kool, et seda ei pidanudki nagu õppima, kui sa eksamit ei tahtnud teha. Siis matemaatika lõpetati 11. Klassis sul juba ära ja 12. Klass oli nagu täielikult ilma matemaatikata. Ja sai tegeleda siis ainult oma valitud eksami ainetega. Et selline suund oli meil valitud ja siis ma seal sain tegeleda ajalooga ja ühiskonnaõpetusega ja inglise keelega. Ja no gümnaasiumi sain enam vähem tehtud, kaugeltki mitte viitega, aga ilusti lõpetatud ja ülikoolis oli juba uus aeg. Seal on ka mitu aastat. Bakalaureus oli natukene, võtsin vähem tõsisemalt seda, aga alates magistrist ma pühendasin jälle 100%-liselt ja tulemused ka seda näitasid, et olenevalt sellest, mis elus on parastega tähtis. Aga ma arvan, et kui sul on selline mingi selline eesmärk ikkagi seatud, siis sellised asjad, mis elu ette toob, et see nendest kõigest saab üle ja lihtsalt tähtis on see, et kogu aeg selle eesmärgi poole liiguks. Kui tihti sa nüüd appe satud? Kas siin seob veel miski abjaga? Nüüd ma satun juba päris harva. Ma siin veel mõned aastat tagasi ikkagi, ma käisin juba mitu korda aastas, aga nüüd ma satun harvem tõesti. Mul on veel mõned sõbrad jäänud, kellel aegajalt saab külas käia. Ja ma tegelen jahindusega, siis ma vahepeal siin mõned aastat juhtisin Viljandimaa jahimeeste liitu ja Viljandimaa jahimeeste liitu kuulub ka abjaselts ja abja ümber olevad jahiseltsid, et siis ma käisin seal kandis jahil. Aga ma lõpetasin praegu ka selle ära, selle jahiliidu juhtimise, et nüüd ka see enam sinna kanti ei too, et ma arvaks, et ka mingi korra aastas prooviks läbi sõita vähemalt, kui sinna kanti mingil muu põhjuse pärast elu toob, et meelde tuletada neid aegu, mis seal sai veedetud.
Et saadet kokku võtta oleks lõpetuseks hea rääkida väärtustest. Mis on elus kõige olulisemad väärtused? Ausus ja lojaalsus. Ma olen ise küsinud seda sama küsimust erinevatelt Eesti edukatelt ettevõtjatelt, kellega ma olen mingis eluetapis kohtunud, et kuidas, mis on nende edusaladused, missugused väärtused sul peavad olema ja ausus on midagi, mida kõik on esile toonud. Ja teine või kolmas oleks siis veel sõnapidamine. Et sinu peal saaks kindel olla. Et kui sa nagu midagi kokku lepid või midagi ütled, siis seda tuleb ka teha. Et su käitumine peab vastama su tegudele. See on ääretult oluline ja see viib elus edasi. Mida sa soovitaksid tänapäeva noortele? Anna meile mingi õpetussõnu kaasa. Eesmärgistamine on oluline, et seada endale eesmärgid ja töötada või liikuda iga päev selle eesmärgi suunas. Kas või nagu väikesam, midagi pisikest, aga iga päev lihtsalt teha midagi, et saavutada see eesmärk, mille sa oled endale seadnud. Ja aega ajalt siis nii-öelda rekalibreerida oma eesmärke. Vaadata, kas eesmärk on endiselt see, kuhu sa tahad liikuda. Ja ma teeks seda veel niimoodi, et paneks nagu ühe eesmärgi kuhugi 5 aasta tagusesse aega, selle nii-öelda väiksemad eesmärgid kuhugi mingi 1-2 aasta tagusesse aega ja veel väiksemad eesmärgid siis mingi 3 kuu peale näiteks ja veel väiksemad eesmärgid 1 kuu peale, mis kõik siis nagu peaks viima siis selle lõputulemuseni. Ja kogu aeg igapäevaselt nagu midagi tegema selle jaoks, et see peab olema palju. See peab olema tund aega tööd või see võib olla ka näiteks üks e-kiri või üks telefoni kõne või tõesti 10 lehekülge raamatut lugeda sellest valdkonnast midagi pisikest. Ja samal ajal siis iga mingi perioodi tagant vaadata üle, kas see on ikkagi see, mida sa teha tahad. Ja kui sa nagu avastad noore inimesena just, et see eesmärk tegelikult ei olegi nagu päris see, siis seda võib julgesti muuta. See pea nagu olema ühes eesmärgis kinni, aga siis sa võiksid panna uue eesmärgi, mis siis vastab su selle hetke soovidele ja vajadustele. Aga see, ütleme, selline pidev eesmärgistamine ja eesmärgi suunas liikumine tagab siis arengu ja see lõpuks viib suurte tulemuste ja suurte asjade, nii et see on selline eksponentsiaalne kasv, et alguses tundub, et nagu midagi ei toime ja kuhugi ei liigu, aga kui üks hetk liikuma hakkab, siis ta teeb seda kiiresti. Aitäh sul, Ott, et olid meid nõud vastu võtma ja oma töö tagamaid meil avama. Aitäh kõikile kuulajatele ja kohtume juba järgmisel korral.